А ставсӧ тадз пуктам. Пуксьы. Пуксьы ещӧ. Пуксьы. Чолӧм, дона ёртъяс! Привет, дорогие друзья! Сегодня мы с Томасом проводим вечер вместе, играем в трактор, который подарили ему бабушка с дедушкой, и будем разговаривать на коми языке, играя. А? Петкӧдлы трактортӧ. Лок гартам колесасӧ. Кыскы колесасӧ. Кыскы тайӧс колесасӧ. Вот молодец. Давай гартам. Вай ыджыд колесасӧ папаыслы. Ыджыд колесасӧ вай тракторыслы. Бы-бы. И дзоляджыксӧ пукты. Абу. Дзебвасян. Давай ещӧ пукты. Би. Абу. Ме аддзывлі, кыдз тэ сайӧдін. Ну-ка, давай. Пуктам. Вердничайтыштан тэ неуна. Кольквиж гайкасӧ босьт и гарт. Гарт. Вот, молодец. Молодец. Би. Да. Би. На. Ещё раз босьт да гарт. Гарт татчӧ. Давай, папа отсалас. И ещё колесасӧ, мӧд колесасӧ ещё вай. Татчӧ сторонаас бара колесасӧ вай. Лэччы диван вывсьыс, давай колесасӧ. Пока Томас ушёл за колёсами, скажу. Моя миссия — это обучить его коми языку, чтобы он знал коми язык и владел двумя языками, русский и коми. Я с ним разговариваю на коми языке, мама на русском языке. Лок, Томас. Лок, жалюк. Лок. Лок. Опа, давай, кыскатыны. О, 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 о. Ба. Вот. Пукты дзоляджык колесасӧ ещӧ. Пукты. Вот, и ыджыдджык колесасӧ пукты. Ещӧ пукты. Вот, на, гайканас гарт. Гарт. Вот, давай папа ещё гартыштас. И ещё гайка колӧ. Ӧти гайка ещё колӧ. Жёлтӧй. Кольквиж гайкаыс. Кытӧн нӧ кольквиж гайкаыс? Эстӧн тані важ. Татай. Папа сы вылын пукалӧма. Ну-ка, висьтав, кыдз тракторыс рӧбитӧ. Бррр, вот молодец, да. Абу. Тэ абу. Дзебсин меысь. Ку-ку. Томас. Ку-ку.